Аԥсуа телерадиоилахәыраҿ имҩаԥысыз еиԥылараҟны иазааҭгылеит арадио аҭоурыхи уи аҿиареи иацыз ауадаҩрақәеи. Иара убас рыӡбахә ҳәан арадио зыԥсҭазаара иахәҭакхаз уи аусзуҩцәа. Даараӡа ҭоурых змоу, даараӡа ҳажәлар ирылаҵәан иҟоу, еиҳараӡак Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭа азыҳәаны, ҳажәлар рҿахәы зҳәоз, нхыҵи-аахыҵи еимаздоз Аԥсуа радио 85 шықәса ахыҵит. Аиԥылара иалахәыз арадио акыр шықәса иазааԥсахьаз арадио аветеранцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика аҟәша астудентцәа ирзеиҭарҳәеит арадиоаҿтәи русура хҭысла ишбиаз, уи иадҳәалоу ргәалашәарақәа шырацәоу. Сшааиз, есыԥшьаша иҭыҵуан Аԥсны аҭоурых ҳәа ахьӡ зны абас рубрикак. Убри алоуп сшааз, раԥхьа убри ала салагеит. 10-10 минуҭ ракәу, 15-15 минуҭ ракәу ҳарҭон, убысҟан абри Аԥсны аҭоурых аԥсышәала саԥхьон. Убри аҟынӡа сара, ну, уеизгьы-уеизгьы, нас, сара сшәыдышшәаларым, аха аԥсышәала ирмаҳацызт Аԥсны аҭоурых убысҟан, усҟантәи аамҭазы. Ауаа ргәы иахәон. Аԥсуа радио аусура хацыркуижьҭеи уи аусзуҩцәа хықәкы хадас ирымаз азыӡырҩра иҟынӡа хадара злоу аинформациа анагара акәын. Ус иҟан аҭынчра аамҭақәа рзеиԥш Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраангьы. Аԥсуа радио ҳмилаҭ азы иааннакыло ҭыԥ ҳаракуп ҳәа азгәеиҭеит арадио аиубилеи уи аусзуҩцәа ирыдиныҳәаларц аиԥыларахь иааиз Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Шәыдысныҳәалоит, макьана цқьа иазгәаҭам, аха арадио аиубилеи даара сшәеигәырӷьоит. Абасҟатәи аиҳабацәагьы, еиҵбацәагьы шәахьызбо, аветеранцәагьы, аҿарацәагьы. Аиашазы, Аԥсуа радио алоуп иара ателехәаԥшрагьы шалагаз. Избанзар, арадио ыҟамызгьы ателехәаԥшра злаҟалоз? Иашоуп. Арадио абазала, арадио ашьаҭала, арадио аҿы иҟаз аԥышәа, убри алоуп хәыҷы-хәыҷла ателехәаԥшра анаартха. Адунеи зегьы еибаркны измоу ателехәаԥшра мацара акәӡам, арадио амҩа иану дазыӡырҩуеит, арадио џьара аҳаԥ иҵоу дазыӡырҩуеит, ашахта иҭоу дазыӡырҩуеит, акосмос аҿы иҟоу дазыӡырҩуеит. Арадио амч ӷәӷәоуп. Ҳадиаспореи ҳареи ҳаидызҳәалоз арадио акәын ианакәзаалак, ҳҳәаанырцәтәи ҳадиаспора. Аиԥылара иалахәыз астудентцәа иаздырхиеит Аԥсуа радио зыԥсҭазаара адҳәалоу уи аусзуҩцәа ирызкны аочеркқәа. Ажурналистика аҟәшаҿы аҵара зҵо астудентцәа ақәҿиарақәа рзеиӷьалшьеит Аԥсуа радио аредактор хада Алина Ачԥҳа. Астудентцәа ажурналистика раԥхьаӡа зшьаҿа еихызго, арҭ аҭӡамцқәа рҿы аус зуа аиҳабацәа ирнаркны, аиҵбацәа рҟынӡа, дареи шәареи шәеилаҵәаны аус еицыжәурц, аԥышәара еимыжәдарц шәзеиӷьасшьоит. Аиԥылара иалахәыз зегьы иазгәарҭон зҭоурых беиоу Аԥсуа радио атәы еиԥыларак аҳәаақәа ирҭагӡаны ишузеиҭамҳәо. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.